le sotho ha o sana speedre a seyo monna ba sefaini Ditaba timola fela o elekanya matsoha maoto le matsoha ntho fela ke le hodimo le lefatshe tsena di santare kana wa ka tokong ha ke ne ke hopola monna ke la etsa mohlolo hodima lefatshe di tsebe moshanyana a emisitseng bashanyana shot ke fitile la bellela la hae motho a kilang a etsa mohlolo a emisitseng bashanyana shwana le koloi tsa baeti di-fortuna koloi tse tugu hakalo koloi tsena o di lahletse renkeng koloi tsena di etsa jwang ngwane motho la toko bona ha di eme lebaleng di eme lebaleng koloi tse tugu di 20 a motsomong koloi tse nkang baeti di-fortuna mmala ena kaofela ngwanena o e atlhetse renkeng ha ke ntsebe gore na ebe o habile kae a ba tshwere nnithile renkeng mola ha o ena ho ya diagente le dipedi le dithao gobaneng ngwane motho lalamane e tshasa ya ka tokong ga ke so bone motho wa mefuta o tokwa bone koloi tsena harabe ke la bobedi le la boraro di kgannwa ke banana ba mefuta o tla bona mese ba beke dikepetsana ngwane letona ba hutse melentsa ba le batle ebe o ntsa bo sosela hanyane ya tsamaya ka koloi ya mefuta ke hopole mohlamola ka tsatsi lela le ka hare ho tsela o na le baka ya le bapita sebeke makganyaneng ke mohla ke ne ke theosa ke le bateng a re namane e tshata ya ka tokong ha ka o parlamenteng tsho le fitirentša koloi tsa mabugu kare ke tsebisitse ke pike ke buiwa ka tokong namane e tshata palamane N1 mogana sefako palama o theose o le bakeptown mawatleng kwana ke ne ke theosa le monna eno a tsamaya ka koloi ya mefuta namane e tshata re kena difofaneng kila ka hana ka re ha kwa tsamaya ke palama N1 re le bakae ke ne re le baka hodimo Table Mountain re tle re palame tshepegeng nyoloa ka kgwele ka kgwela wa ka tokong wa lla mohala ha o lla mohala ka utlwa hore ka re ha ko swaela ka thoko ke bua le mmabana baka sa se tla se tshwana a re tshwana sela se etsa jwang ngwane motona se ka wa ba ulela ka mogitla ka setsukare nna mohatsaka o ka mpheswa ka re namane e tshata ya ka tokong thota tsena di kae mo teng ila ka re ho ya Cape Town ke se ke tsamaile kilometera tse kae ngwane motona ha ke re 1300 bala namane e tshata tsa ho balla dithota ka hopola bana baka ba ntse ba re ke ho kae mogana sefako ba di shebile di network peleletse koriana bana baka ke sefako nthwena bala mmenwana ke re ye ya leshome e se kwetse e sebile e na le e meraro ka nka le bonse fedileng sena sefako sa menwaneng sila sa lofa no mo kwenene e tlameha ke ya leshome le metsemene jwale bashana ba sekila ka pakama mohlweng bashana ba nkgitla ka ditubana ba sefako sa menwaneng ka ae he ngone sefanyane ke ngadile bashana ba ne ba lwana